2017 сылга Үөһээ Бүлүү улууһугар Манчаары оонньуулара ыытыллыаҕа. Спорт национальнай көрүҥнэригэр күрэхтэһиигэ бэлэмнэнии тула Ил Дархан Егор Борисов салайааччылаах тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕа ыытылынна. Бу туһунан Екатерина Аммосова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Үөһээ Бүлүү улууһугар сүүрбэһис үбүлүөйдээх Манчаары оонньуулара ураты буолара күүтүллэр. Спорт улахан түһүлгэтигэр 1680 кус быһый, ат бөҕө дьон кэлиэҕэ. Тыҥааһыннаах киирсии спорт 11 көрүҥэр буолуоҕа. Онон улахан күрэхтэһии иннинэ улууска хас да объект силигэ ситиэхтээх. Ол иһигэр спортивнай комплекс тутуллуохтаах, сылаас манежтаах стадион арыллыахтаах. Бу стадион урукуттан уратыта диэн манеһа стандартка сөп түбэһиэҕэ уонна спортивный комплекс буоллаҕына Өлүөхүмэ спортивный комплексын курдук проегынан оҥоһуллар. Ону таһынан тустуу залата Андреевскай бөһүөлэккэ тутуллуоҕа. Манчаары оонньууларын тэрээһин боппуруостарыгар туһуламмыт мунньахха ити улахан спортивнай тутуулары түргэтитэргэ туһааннаах министерстволарга сорудахтанна. Маны тэҥэ улуус салалтата көтөхпүт кэккэ боппуруоһун болҕомтоҕо ыларга ыйылынна. Чуолаан тыһыынча миэстэлээх конюшналаах ипподрому тутуу, улуус киин уулуссатын олохтоохтук оҥотторуу, коммунальнай хаһаайыстыба өттүгэр үлэ барыахтаах. Ону тэҥэ Хомустаахха саҥа үөрэх кыһатын, онтон Үөһээ Бүлүү гимназиятыгар 80 миэстэлээх интернат дьиэ тутуулара былааннанар. 2017 сылга ити Манчаары оонньууларын мэҥэһиннэрэн биһиги икки улуу биллэр-көстөр дьоннорбут саха норуотун киэн туттуулара Петр Николаевич Тобуруокап төрөөбүтэ 100 сааһын туолар уонна Баһаха сиригэр Илин Сибииргэ даҕаны суос-соҕотох СССР народнай учителя Михаил Николаевич Алексеев эмиэ төрөөбүтэ 100 сааһын туолар. Онон үс улахан мероприятие биир кэмҥэ кэмҥэ ыытыллаллар. Итиннэ ити улуу дьоннорго холобура былааннаммыт үлэлэр бардахтарына өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн улахан сэргэхсийии тахсыа буоллаҕа. Быйыл Үөһээ Бүлүүгэ Манчаары оонньууларын көрсө икки улахан объект үлэҕэ киирэхтээх. Сотору кэминэн улахан астыыр-үөллүүр комбинат арыллыаҕа. Манна Германияҕа оҥоһуллубут оборудование таҥыллан бүтэн, үрүҥ ас арааһа астаныахтаах. Монтажный үлэтэ барыта бүттэ. Уонна газ холбонноон уже пусконаладочный үлэ буолуохтаах. Объема күннээҥҥитэ 3 тоннаттан 15 тонна үүккэ дылы диэн. Билигин бу чугастыһытар тыаларбыт барыта пункт приемки буолуохтаах. Өссө биир улахан тутуу биэһин куойкалаах уонна күҥҥэ 70 киһи көрдөрүнэр балыыһа комплекса. Тутуу улахана үмүрүйэн билигин киин 95 тэрилтэ тутааччылара ис үлэтин ситэрэллэр. Ол гынан баран үлэ хаамыытын көрөн баран Ил Дархан Егор Борисов тутуу сылаас уонна үчүгэй хаачыстыбалаах буолуохтаах диэн кытаанахтык сорудахтаата. После вас сюда надо подбирать, после вас надо сюда доделать. Вот Томовская больница, ну, в Алдане все объекты плохие. Егор Афанасьевич, вот холодные будут полы. Утеплите до низа ранбалки. Произвести до утепления низа ранбалки. СГЗ. Требует, да? Да. Вот как раз мостик холода вот здесь образуется. Если полы холодные будете, сидим, будете сами. Сейчас вот вы берите и делаете, потому что, как Егор Афанасьевич говорит, всегда у вас объекты холодные, первые этажи. Это вот, У вас везде так. Даже аэропорт Якутск красивый, и то он абсолютно плохой объект. Оттон олохтоох нэһилиэнньэ өттүттэн Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии балайда көхтөөхтүк барар. Туох ханнык иннинэ ырааһырдыы, бөһүөлэги тупсарын оҥоруу өттүгэр күүскэ ылсыбыттар. Манна улуус дьоно улаханныын-кыралыын кыттыһар. Үөһээ Бүлүүлэр сөпкө өйдөөбүттэр. Бу маннык холобура мероприятиелар нөҥүө дьон түпсүүтэ, дьон бэйэтин олору тэрилтэтигэр үлэтэ хамнаан үрдэтиигэ, итиэннэ патриотическай чувствоны үөскэтиигэ элбэх холобура үчүгэйдэр баалларын бэлиэтээннэр дьону түмэр үлэ күүскэ баран эрэр эбит. Дьон сэргэ холобура бу били үлэлэргэ барытыгар үрдээх тэрээһиннээхтик, үрдээх түмсүүлээхтик тахыыта ону да туоһулуур. Онтон бүгүн оҕолор үчүгэй баҕатык волонтер оҕолор үлэлии хамсыылларын көрдүм. Кинилэр бэккэ диэн кыһаллан, мүһэллэн хаачыстыбалаах үлэни көрдөрөллөр эмиэ ити ураты өйдөбүл. Онон итинник холобура үлэни-хамнаһы улуус аайытар буоллахпына элбэҕи ситиһиэхпин сөп. Онон аны икки сылынан Үөһээ Бүлүү улууһугар ыраахтан-чугастан үгүс киһи тоҕуоруһан, өбүгэ төрүт оонньууларыгар спорт улахан түһүлгэтэ түстэниэҕэ. Екатерина Мосова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.